Lo único que les voy a pedir es que se quiten sus zapatitos, ya que ko la ndapepagaséi oĩ ha pembyaíta piko. Jagua vare'áicha oiko pe karu pe diciembre-pe ha upéi la pepaga Eju pe pe pana plata. nderasẽva jeýma ne mitãkuñe'i rakochálai. Ha'e oñembovale jeýma hína, ejupi katu pépe pya'e porã chéve. Mi reina, tenés que atajarte para subir ahí, mira ahí. Ha mba'éiko rejapo upéicharõ nde cuatro ojo tembo ndehecháiko la escalaseha. Pásame tu mano carajo. Nde harõna. Man, todo me re recuerdo a ella. Asiete de abierta piko estaba o qué. Ha hína eremína ne ména mbeta ne Ha nde pica. piko mba'e péa, mba'éiko nde péa. Ñemoprincesaitepa peẽ ko'ág̃a ha leche rave upéicharõ ko. Mi reina, ¿será que se puede subir? Mba'e piko, 30 añitos tiene la criatura. No, no, chakeko la pende tujáma. Ay, todo me recuerda cuando era gay, mam. Ha gana jey, ha nde tavyete. Ay, Dios Aperde mío. porque nde japo trampa. Mbore che mandu'áo. Nde tramposa nde ovecha caracha. Mba'e piko pépa ndajapóiko. Sapo pyche che rógai jabón nde pýre nde tramposa. Oĩma upéicha kambúra nde kartite itembóre. Oh no, Pepa ha Susi oñoraño. Ding dong. Hola gente, soy Dami. Cualquier cosa, si ves mi Bueno, contenido en otro canal que no sea Dami, es robado. Así que bye bye. Ha ndoperdekuaáiko añamemby. Ejedespedía tuicha'i porque chakarasýma hína ndahenduséi la problema. Ni voi la itramposa ndaipotái oĩ de amiga. Oĩma nde kurepichada, nunca más luego. Ram, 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 ram. Oita la cocina, faltante oĩ asẽ Telefuturo-pe, Masterchef nungape. Jagua kanóa peguáicha nde rovasy mba'e jeýmapa jehu nde. Na'ína típico esupera la Susi ndive ñorañoha. Oñoraño. Sí, ha che ha'éko rohuga la carta ha'e itramposa ojapo trampa. Akary'a kuri aje'i che saldo ñahenóina chupe. Fala aí, mano, beleza. Oh, anivemína la ñembobrasilera ambohasa che Susipe. Op, Susi, op, mbatekói ñande amiga jeýta la nde jedisculpárõ. Oĩma leka che disculpa, pero che aĩ segura la nde japoha trampa che ra'a. Pero ndéko che socia nembota porãi. Nunca más, chau. Nde tavy nde. Mba'evete o che ahekáta te otro la che kaperã ág̃a. Oita che duplakuéra pe amiga jeýma iko. Mba che mandu'áo. Mbore ka'i nunca más luego. Leka ñamachámo che ra'a la peñoraño cháke katu umi mitã tavýpe jedisculpamína. Solo ha ojedisculpárõ che ajeruréta chupe la perdón. Mba ha'e raẽve ojerure che perdón che ajeruréta ichupe. Che pevénte akontáta ha la ndapejedisculpáirõ apysarapo pe'úta cada una. Oĩma. Peteĩ, mokõi, mbohapy. Che disculpa, Leka. Péante piko la pende forza, Dios mío. Siu, che ha gana, Leka. Mbore, che bola primero loikea ko'ápe, ne tramposa nde ha. Eñemoĩta pio, socio, eñemoĩta pio. Ale, ale, Ndakyhyjéi eñemoĩta pio. ndéi ko basto'i pero ojapíta. Ejapo, Leka, ejapo. Che raẽve ha'e nde agana. Lodovea pende tavy katu. Upe haguére che ha Susi la amiga, lodovea ore tavy, che ra, Dios mío. Mba, ikatu nde mba'e la nde tavy apepa. Pepa umía oho cárcel-pe ovisita isosiokuérape. Primero lo primero aníke peẽ mitã'i tembokuéra chemotĩ. Oĩma señora Gacela. Ha la pende pokovírõ katu oúta pe karai pyhare pende ipopete porã. No legalete ha'e peẽ animo'ãkena peẽ hína che motĩ, che nunca más ndajumo'ãvéima peẽ la peẽ péicharõ. Olis. Karai pyhare! Ahora te hace falta una pysarapo ne g̃uaig̃ui tembo ndehechái pio la che cuidadorha del zoológico. Mba'etekói. Aunque pende hinchabola che ra'a marãiko la peju la karúta ove. Pya'éke, peju hapoiténte hína upéicha. Primera vez achokáta peẽ ko'ã pu'a. Ko'ã mymba karumbe, ndaipotái oje'e chupe de otra forma. Nde ra loko pe aio nda'éi Shirley. Ha'e Jesús kena tuichaiteiko oiko. Shirley, tatu. Mba'e tatu piko karumbe oje'e chupe, tatúngo perekóva. Pero loko jaimembýma oporo'úma ra'e. Shh, estupidez jeýma lo que decí ne mitã'i che ra'a. Kóa ko y jarépe katu petopáta la pingüino. Mba'eve añára kokua ko ndaipóri ko'ápe. Profesora, mba'ére nosẽi? Ha moõ piko nde ipota che kuaa, nde oimo'ã che cuidadora mba'e. Hola lo brother. Térã kóre akãkapaite che jehe. Qué raro ruido que hacen los animales de hoy en día, socorro. Oipyte oja ipyteselénto mai algo. Che astira oĩ pe otro lado. Térã kore, che hasẽma che rógape katu. Legal ko ha'e ndaisu'uséma algo. Che ahí jahereiséma algo. Ho, ho, ho. Ha claro que ñañe'ẽ merienda-re. Mba'ére gua'u peẽ la pemalpensa peẽ puerco atýra. Pepa ha ikapekuéra ohóta tatĩjupípe. Bueno, peñekalmáke háke ambohasáta lista. Añág̃a peñembovalese ha peho pekañy chehegui, háke pende túa umía ndaha'éi pohãrõysa. Pepa ha George, ko'ápe señorita Gacela. Rebeca Tapiti ha iñermáno. Ko'ápe señorita Gacela. Susi ovecha, ejuke. Héẽ, ko'ápe. Saui Zebra. Ko'ápe señorita Gacela. Daniela Cachorra. Ko'ápe señorita Gacela. Emilia Elefante ejúpy. Ko'ápe he'i señorita Gacela. Ha Pedro Kavaju. Pedro Kavaju noguahẽi jeýma. Nde rakuére Pedro ndoiméi jeýma. Og̃uahẽma señorita Gacela. Ajépa nde irresponsable epu'ã voimiéna. Ha akesẽ mba'éiko ojapóta. Bueno, oĩma, jaha katu. Jaháta tejupípe. Jaha katu hese. Ña Tapiti omaneháta colectivo. Jaha katu hese. Al fin ohopa ko'ã ñamechukuéra. Peñatendéke ko'ápe pene mitã'i teviky'akuéra, háke rohóta tatĩjupípe. Pehendúke ko'ápe osino oúta peẽme kure ka'aguy. Oĩma. Peguerekopápa hína la pende rembi'urã. Héẽ. Ja ikatúma jakaru háke che vare'a kokóma hína. Emanóta piko vare'águi eha'arõmína che áma. Kure kyra, ndéiko mba'éru la ne tembi'urã? Agueru peteĩ tomate hi'ajúva. Che katu peteĩ tomate ndahi'ajúiva. Eme'ẽ che péa. Ha nde avei. Ndapehendúi piko la ha'éma peẽme. Susi la ikulpa ha'e la he'i akue che la ñakambia hag̃ua la ñande tomate. Ani nde japúti kure kyra, nde la nde kulpa. Pende karutei katu, peñongatu la pende rembi'u. Oĩma señorita Gacela. Colectivo oguahẽma Tatĩjupípe, amalisia ndojupimo'ãi. Nde rakuére ko karruahekue jeýma. Jajupíke, jajupíke. Colectivo oguahẽma Cerro Punta-pe. Kóa ha'e Cerro Punta. E'a, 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 e'a. Péro ko'ág̃a ndaha'éi tajupi señorita Gacela. Ha ndoikói ko la che GPS. Ha mba'éiko che. Ani enentometéti nde kure karácha. Ha bueno, jaguahẽmango, japuraheimína. Tape kirirĩ.